Bones, prepesta, y bienveníos a un nuevu capítulu de La Xuela de Pelayo. ¡Entamamos! Nesta ocasión vamos falar del Real Tapia Club de Fútbol, equipu con segue en Tapia de Casariegu, fundáu en 1978. Esti club xuega actualmente na Rexonal Preferente d'Asturies. Enantes d'esti Real Tapia hubo un primer Real Tapia Club de Fútbol, fundáu en 1947 por iniciativa de los vecinos de la zona. El so primer partíu oficial disputólu nel añu 1948, siguiendo unos años más tarde competiciones comarcales y d'alredores hasta el cese d'actividá en 1954 por falta d'actividaes deportives na zona. Y hasta 1959 el club enxamás participó nun tornéu. En payares de 1978, varios clubes aprueben estatutos pa poder revivir el club y que asina vuelva el fútbol a Tapia. Tras varios años peles categoríes baxes del fútbol asturianu, na temporada 2012-2013 el club sube per primera vez na so historia a Tercera División Española. Tan solo el sueñu duró una vegá, ya que ese mesmu añu descienden de categoría y hasta entonces siguen xugando les categoríes rexonales d'Asturies ensin volver aún a Tercera División Española. Y hasta aquí un nuevu capítulu en Prepesta falando de fútbol asturianu. Vémonos nel siguiente. Ta llueu.